Pars nona Vulgate Clementina, hec transcriptio a Societate LibriVox facta, bono publico usui est. Caput 32. Videns autem populus, quod moram faceret descendendi de monte Moyses, congregatus adversus Aaron dixit. Surge, fac nobis Deos qui nos precedant. Moysi enim huic viro, qui nos eduxit de terra Egypti, ignoramus quid acciderit. Dixitque ad eos Aaron, tollite in aures aureas de uxorum filiorumque et filiarum vestrarum auribus, et afferte ad me. Fecitque populus, quae iusserat, deferens in aures ad Aaron, quascum ille accepisset, formavit opere fusorio, et fecit ex eis vitulum conflatilem. Dixeruntque, hi sunt dii tui, Israel, qui te eduxerunt de terra Egypti. Quod cum vidisset Aaron, edificavit altare coram eo, et preconis voce clamavit dicens, Cras solemnitas Domini est. Surgentesque mane obtulerunt holocausta et hostias pacificas, et sedit populus mandu care, et bibere, et surrexerunt ludere. Locutus est autem Dominus ad Moysen dicens, Vade, descende, peccavit populus tuus, quem eduxisti de terra Egypti. Recesserunt cito de via quam ostendisti eis, feceruntque sibi vitulum conflatilem, et adora verunt, atque immolantes ei hostias digserunt. Isti sunt dii tui, Israel, qui te eduxerunt de terra Egypti. Rursunque ait Dominus ad Moysen, Cerno, quod populus iste, dure cervicis sit. Dimitte me, ut irascatur furor meus contra eos, et deleam eos, faciamque te in gentem magnam. Moses autem orabat Dominum Deum suum dicens, Cur, Domine, irascitur furor tuus contra populum tuum, quem eduxisti de terra Egypti, in fortitudine magna, et in manu robusta. Ne queso dicant Egypti, callide eduxit eos, ut interficeret in montibus, et deleret e terra, quiescat ira tua, et esto placabilis super nequitia populi tui. Recordare Abraham, Isaac et Israel servorum tuorum, quibus iurasti per temet ipsum dicens, Multiplicabo semen vestrum sicut stellas caeli, et universam terram hanc, de qua locutus sum, dabo semini vestro, et possidebitis eam semper. Placatusque est Dominus ne faceret malum quod locutus fuerat adversus populum suum. Et reversus est Moyses te monte, portans duas tabulas testimonii in manu sua, scriptas ex utraque parte, et factas opere Dei, scriptura quoque Dei erat sculpta in tabulis. Audiens autem Iosue tumultum populi vociferantis, dixit ad Moysen, ululatus pugne auditur in castris, qui respondit, non est clamor ad hortantium ad pugnam, neque vociferatio compellentium ad fugam, sed vocem cantantium ego audio. Cunque appropinquasset ad castra, vidit vitulum et coros, iratusque valde, proiecit de manu tabulas, et confregit eas ad radicem montis. Arripiensque vitulum quem fecerant, combussit, et contrivit usque ad pulverem, quem sparsit in aquam, et dedit ex eo potum filiis Israel. Dixitque ad Aaron,
quid tibi fecit hic populus ut induceres super eum peccatum maximum? Cui ille respondit, ne indignetur dominus meus, tu enim nosti populum istum, quod pronus sit ad malum. Dixerunt mihi, fac nobis Deos, qui nos precedant, huic enim Moysi, qui nos eduxit de terra Egypti, nescimus quid acciderit. Quibus ego dixi, quis vestrum habet aurum? Tulerunt et dederunt mihi, et proieci illud in ignem, egressusque est hic vitulus. Videns ergo Moyses populum quod esset nudatus, spoliaverat enim eum Aaron propter ignominiam sordis, et inter hostes nudum constituerat, et stans in porta castrorum ait, si quis est domini iungatur mihi, congregatique sunt ad eum omnes filii Levi, quibus ait, hec dicit Dominus Deus Israel, ponat vir gladium super femur suum, ite et redite de porta usque ad portam per medium castrorum, et occidat unus quisque fratrem et amicum et proximum suum. Fecerunque filii Levi juxta sermone Moysi, ceciderunque in die illa, quasi viginti tria milia hominum, et ait Moyses, consecrastis manus vestras hodie Domino, unus quisque in filio et in fratre suo, ut detur vobis benedictio. Facto autem altero die, locutus est Moyses ad populum, peccastis peccatum maximum, ascendam ad Dominum si quomodo quivero eum de precari procellere vestro. Reversusque ad Dominum ait, obsecro, peccavit populus iste, peccatum maximum. Fecerunque sibi Deos aureos, aut dimitte eis hanc noxam, aut si non facis dele me de libro tuo quem scripsisti. Cui respondit Dominus, qui peccaverit mihi, delebo eum de libro meo. Tu autem vade, et duc populum istum quo locutus sum tibi. Angelus meus precedet te. Ego autem in die ultionis visitabo et hoc peccatum eorum. Percussit ergo Dominus populum pro reatu vituli, quem fecerat Aaron. Caput 33. Locutusque est Dominus ad Moysen dicens. Vade, ascende de loco isto tu, et populus tuus, quem eduxisti de terra Egypti, in terram quam iuravi Abraham, Isaac et Jacob, dicens, semini tuo dabo eam, et mittam precursorem tui angelum, ut eiciam Cananeum, et Amoreum, et Heteum, et Ferezeum, et Heveum, et Jebuseum. Et intres in terram fluentem lacte et melle, non enim ascendam tecum, quia populus dura cervicis es, ne forte disperdam te in via. Audiensque populus sermonem hunc pessimum luxit, et nullus ex more indutus est cultu suo. Dixitque Dominus ad Moysen, loquere filiis Israel, populus dure cervicis es, semel ascendam in medio tui, et delebo te. Iam nunc depone ornatum tuum, ut sciam quid faciam tibi. Deposuerunt ergo filii Israel ornatum suum a monte Horeb. Moyses quoque tollens tabernaculum tetendit extra castra procul, vocavitque nomen eius tabernaculum federis. Et omnis populus qui habebat aliquam questionem egrediebatur ad tabernaculum federis extra castra.
cumque egrederetur Moyses ad tabernaculum, surgebat universa plebs, et stabat onus quisque in ostio papillionis sui, aspicie banque tergum Moysi. Donec ingrederetur tentorium. Ingresso autem illo tabernaculum federis, descendebat columna nubis, et stabat ad ostium, loquebaturque cum Moyse, cernentibus universis, quod columna nubis staret ad ostium tabernaculi. Stabanque ipsi et adorabant per fores tabernaculorum suorum, loquebatur autem dominus ad Moysen facie ad faciem, sicut solet loqui homo ad amicum suum. Cunque ille revertereetur in castra, minister eius Iosue filius Nun, puer, non recedebat de tabernaculo. Dixit autem Moyses ad Dominum, precipis ut educam populum istum, et non indicas mihi quem missurus es mecum, presertim cum digeris novi te ex nomine, et invenisti gratiam coram me. Si ergo inveni gratiam in conspectu tuo, ostendi mihi faciem tuam, ut siam te, et inveniam gratiam ante oculos tuos. Respice populum tuum gentem hanc. Dixitque Dominus, facies mea precedet te, et requiem dabo tibi. Et ait Moyses, si non tu ipse precedas, ne educas nos de loco isto, in quo enim scire poterimus ego et populus tuus invenisse nos gratiam in conspectu tuo, nisi ambulaveris nobiscum, ut glorificemur ab omnibus populis qui habitant super terram? Dixit autem Dominus ad Moysen, et verbum istud, quod locutus es, faciam, invenisti enim gratiam coram me, et te ipsum novi ex nomine. Qui ait, ostende mihi gloriam tuam? Respondit, ego ostendam omne bonum tibi, et vocabo in nomine Domini coram te, et miserebor cui voluero, et clemens ero in quem mihi placuerit. Rursunque ait, non poteris videre faciem meam, non enim videbit me homo et vivet. Et iterum, ecce inquit, est locus apud me, et stabis supra petram, cunque transibit gloria mea, ponam te in foramine petre, et protegam dextera mea, donec transeam, tollanque manum meam, et videbis posteriora mea, facem autem meam videre non poteris. Caput 34. Ac deinceps, praecide ait tibi duas tabulas lapideas instar priorum, et scribam super eas verba, quae habuerunt tabulae quas fregisti. Esto paratus mane, ut ascendas statim in montem Sinai, stabisque mecum super verticem montis. Nullus ascendat tecum, nec videatur quispiam per totum montem. Boves quoque et oves non pascantur e contra. Excidit ergo duas tabulas lapideas, quales antea fuerant, et de nocte consurgens ascendit in montem Sinai. Sicut preceperat ei Dominus, portans secum tabulas. Cunque descendisset Dominus per nubem, stetit Moyses cum eo, invocans nomen Domini, quo transeunte coram eo ait, Dominator Domine Deus, misericors et clemens, patiens et multae miserationis ac verax, qui custodis misericordiam in milia, qui aufers iniquitatem et scelera atque peccata, nullusque apud te per se innocens est, qui reddis iniquitatem patrum filiis
ac nepotibus in tertiam et quartam progeniem. Festinusque Moyses curvatus est pronus in terram, et adorans ait. Si inveni gratiam in conspectu tuo, Domine, obsegro ut gradiaris nobiscum, populus enim dure cervicis est, et auferas iniquitates nostras atque peccata, nosque possideas. Respondet Dominus, Ego in ibo pactum videntibus cuntis, signa faciam quae nunqua visa sunt super terram, nec in nullis gentibus, ut cernat populus iste, in cuius es medio, opus domini terribile quod facturus sum. Observa cuntaque hodie mando tibi, ego ipse eiciam ante faciem tuam amoreum, et cananeum, et heteum, ferezeum, quoque et heveum, et jebuseum. Cave ne unquam cum habitatoribus terre illius iungas amicitias, quae sint tibi in ruinam, sed aras eorum destrue, confrige statuas, lucosque succide, noli adorare Deum alienum, Dominus zelotes nomen eius, Deus est emulator, ne ineas pactum cum hominibus illaurum regionum, ne cum fornicati fuerint cum diis suis, et adoraverint simulacra eorum, vocet te quispiam ut comedas de immolatis. Nec uxorem de filiabus eorum accipies filiis tuis, ne posquam ipse fuerint fornicate, fornicari faciant et filios tuos in deos suos. Deos conflatiles non facies tibi. Solemnitatem asumorum custodies, septem diebus vesceri asumis, sicut precepi tibi, in tempore mensis novorum. Mense enim verni temporis egressus est da Egypto. Omne quod aperit vulvam generis masculini meum erit. De cunctis animantibus, tam de bobus, quam de ovibus meum erit. Primogenitum asini redimes ove. Sin autem nec pretium pro eo dederis occidetur. Primogenitum filiorum tuorum redimes. Nec apparebis in conspectu meo vacuus. Sex diebus operaberis, die septimo cessabis arare et metere. Solemnitatem hebdomadarum facies tibi in primitis frugum messis tue tritice, et solemnitatem, quando redeunte anni tempore, cuncta conduntur. Tribus temporibus anni apparebit omne masculinum tuum in conspectu omnipotentis domini Dei Israel. Cum enim tulero gentes a facie tua, et dilatavero terminos tuos, nullus insidiabitur terre tue, ascendente te, et apparente in conspectu domini Dei tui ter in anno. Non immolabis super fermento sanguinem hostiae meae, neque residebit mane de victima solemnitatis face. Primitias frugum terrae tue offeres in domo domini Dei tui. Non coques hedum in lacte matris sue. Dixique Dominus ad Moysem, scribe tibi verba haec, quibus et tecum et cum Israel pepigi fedus. Fuit ergo ibi cum domino quadraginta dies et quadraginta noctes. Panem non comedit, et aquam non bibit, et scripsit in tabulis verba federis decem. Cunque descenderet Moyses de monte Sinai, tenebat duas tabulas testimonii,
et ignorabat quod cornuta esset facie sua ex consortio sermonis domini. Videntes autem Aaron et filii Israel cornutam Moysi faciem timuerunt prope accedere. Vocatique ab eo reversi sunt tam Aaron quam principes synagoge, et postquam locutus est ad eos, venerunt ad eum etiam omnes filii Israel, quibus precepit cunctaque audiret a Domino in monte Sinai. Impletisque sermonibus posuit velamen super faciem suam, quod ingressus ad Dominum et loquens cum eo auferebat donec exiret. Etunc loquebatur ad filios Israel omniaque sibi fuerant imperata. Qui videbant facem egredientis Moysi esse cornutam, sed operiebat ille rursus faciem suam, si quando loquebatur ad eos. Caput 35. Igitur, congregata omni turba filiorum Israel, dixit ad eos. Hec sunt quae iussit Dominus fieri. Sex diebus facietis opus, septimus dies erit vobis santus, sabbatum et requies Domini, qui fecerit opus in eo occidetur. Non succendetis ignem in omnibus habitaculis vestris per diem sabbati. Et ait Moyses ad omnem catervam filiorum Israel. Iste est sermo quem precepit Dominus dicens. Separate apud vos primitias Domino, omnis voluntarius et prono animo offerat eas Domino, aurum et argentum, et es, viacintum et purpuram, cocunque bis tinctum et byssum, pilos caprarum, pellesque arietum rubricatas, et ianzinas, ligna setim, et oleum ad luminaria concinnanda, et ut conficiatur unguentum, et thymi ama suavissimum, lapides onycunos, et gemmas ad ornatum superumeralis et rationalis. Quisque vestrum sapiens est, veniat et faciat quod Dominus imperavit, tabernaculum scilicet et tectum eius atque operimentum, annulos et tabulata cum vectibus, paxillos et bases, arcam et vectes, propitiatorium et velum quod ante illud oppanditur, mensam cum vectibus et vasis, et propitiationis panibus, candelabrum ad luminaria sustentanda, vasa illius et lucernas, et oleum ad nutrimenta ignum, altare tuum iamatis, et vectes, et oleum unctionis et tuum iama ex aromatibus, tentorium ad ostium tabernaculi, altare holocausti, et graticulam eius eneam cum vectibus et vasis suis, labrum et basim eius, cortinas atrii cum columnis et basibus, tentorium in foribus vestibuli, paxillos tabernaculi et atrii cum funiculis suis, vestimenta quorum usus est in ministerio sanctuarii, vestes Aaron pontificis ac filiorum eius, ut sacerdotio fungantur mihi. Egressaque omnis multitudo filiorum Israel de conspectu Moyse, obtulerunt mente promptissima atque devota primitias Domino ad faciendum opus tabernaculi testimonii, quidquid ad cultum et ad vestes santas necessarium erat, viri cum mulieribus prebuerunt, armillas et inaures, annulos et dextralia, omne vas aureum in donaria Domini separatum est. Si quis habebat viacintum et purpuram, cocunque distinctum, byssum et pilos caprarum, pelles arietum rubricatas,
et iantinas argenti risque metalla obtulerunt domino lignaque septim in varios usus. Sed et mulieres docte, quae neverant, dederunt viacintum purpuram et vermiculum ac byssum, et pilos caprarum, sponte propria cuncta tribuentes. Principes vero obtulerunt lapides onucinos, et gemmas ad superumerale et rationale, aromataque et oleum ad luminaria concinnanda, et ad preparandum unguentum ac tumiama odoris suavissimi componendum. Omnes viri et mulieres mente devota obtulerunt donaria ut firent opera quae iusserat Dominus per manum Moysi. Cuncti filii Israel voluntaria Domino dedicaverunt. Dixitque Moyses ad filios Israel, ecce vocavit Dominus ex nomine Beselel filium Uri, filii Hur de tribu Iuda, implevitque eum spiritu Dei sapientia et intelligentia et scientia et omni doctrina ad excogitandum et faciendum opus in auro et argento et aere, sculpendisque lapidibus et opere carpentario, quidquid fabre ad inveniri potest dedit in corde eius. Oholiab quoque filium Achisamec de tribu Dan, ambos erudivit sapientia, ut faciant opera abietari, polumitari, ac plumari, de viacinto ac purpura, cocoque bistincto et bisso, et texant omnia ac nova quaeque reperiant. Caput 36. Fecit ergo Beselel et Oholiab et omnis vira sapiens, quibus dedit Dominus sapientiam et intellectum, ut scirent fabre operari, quae in usus sanctuarii necessaria sunt, et quae precepit Dominus. Cunque vocasset eos Moyses et omnem eruditum virum, cui dederat Dominus sapientiam, et qui sponte sua obtulerant se ad faciendum opus, tradidit eis universa donaria filiorum Israel, qui cum instarent operi, quotidie mane vota populus offerebat. Unde artifices venire compulsi, dixerunt Moysi, plus offert populus quam necessarium est. Iussit ergo Moyses praeconis voce cantari, nec vir nec mulier quidquam offerat ultra in opere sanctuarii, sicque cessatum est a muneribus offerendis, eo quod ablata sufficerent et superabundarent. Fecerunque omnes corde sapientes ad explendum opus tabernaculi, cortinas decem de busso retorta, et hyacinto et purpura, cocoque bis tincto, opere vario, et arte plumita, quarum una habebat in longitudine viginti 8 cubitos, et in latitudine 4. Una mensura erat omnium cortinarum. Coniunxitque cortinas 5, alteram alteri, et alias 5 sibi invicem copulavit. Fecit et ansas viacintinas in ora cortine unius ex utroque latere, et in ora cortine alterius similiter. Ut contra se invicem venirent anse, et mutuo iungerentur. Unde et quinqua ginta fudit circulos aureos, qui morderent cortinarum ansas, et fieret unum tabernaculum. Fecit et saga 11 de pilis caprarum ad operiendum tectum tabernaculi. Unum sagum in longitudine habebat cubitos 30, et in latitudine cubitos 4. Unius mensure erant omnia saga. Quorum 5 iunxit seorsum et 6 alia separatim.
fecique ansas quinquaginta in ora sagi unius, et quinquaginta in ora sagi alterius, ut sibi invicem iungerentur. Et fibulas Aeneas quinquaginta, quibus necteretur tectum, ut unum pallium ex omnibus sagis fieret. Fecit et opertorium tabernaculi de pellibus arietum rubricatis, aliudque de super velamentum de pellibus ianthinis. Fecit et tabulas tabernaculi de lignis setim stantes. Decem cubitorum erat longitudo tabulae unius, et unum ac semis cubitum latitudo retinebat. Vine incastraturae erant per singulas tabulas, ut altera alteri iungeretur. Sic fecit in omnibus tabernaculi tabulis. E quibus viginti ad plagam meridianam erant contra austrum, cum quadraginta basibus argenteis. Tue bases sub una tabula pone bantur, ex utraque parte angulorum, ubi incastrature laterum in angulis terminantur. Ad plagam quoque tabernaculi, quae respicit ad aquilonem, fecit viginti tabulas, cum quadraginta basibus argenteis, duas bases per singulas tabulas. Contra occidente, vero, id est ad eam partem tabernaculi, quae mare respicit, fecit sex tabulas, et duas alias per singulos angulos tabernaculi retro, quae juncte erant a deorsum usque sursum, et in unam compaginem pariter ferebantur. Ita fecit ex utraque parte per angulos, ut octo essent simul tabule, et haberent bases argenteas, sedecim, binas scilicet bases sub singulis tabulis, fecit et vectes de lignis setim, quinque ad continendas tabulas unius lateris tabernaculi, et quinque alios ad alterius lateris coaptandas tabulas, et extra hos quinque alios vectes ad occidentalem plagam tabernaculi contra mare. Fecit quoque vectem alium qui per medias tabulas ab angulo usque ad angulum perveniret. Ipsa autem tabulata deauravit fusis basibus earum argenteis, et circulos eorum fecit aureos, per quos vectes induci possent, quos et ipsos laminis aureis operuit. Fecit et velum de viacinto et purpura vermiculo ac busso retorta. Opere polumitario, varium atque distinctum, et quatuor columnas de lignis setim, quas cum capitibus deauravit, fusis basibus earum argenteis. Fecit et tentorium in introitu tabernaculi ex viacinto purpura, vermiculo busoque retorta, opere plumarii, et columnas quinque cum capitibus suis, quas operuit auro, basesque earum fudit Aeneas. Caput 37. Fecit autem Beseleel et arcam de lignis setim, habentem duos semis cubitos in longitudine, et cubitum ac semissem in latitudine, altitudo quoque unius cubiti fuit et dimidii. Vestivitque eam auro purissimo intus ac foris, et fecit illi coronam auream per jurum. Conflans quatuor annulos aureos per quatuor angulos eius. Duos annulos in latere uno, et duos in altero. Vectes quoque fecit de lignis setim, quos vestivit auro, et quos misit in annulos, qui erant in lateribus arce ad portandum eam. Fecit et propitiatorium, id est oraculum, de auro mundissimo, duorum cubitorum et dimidi in longitudine, et cubiti ac semis in latitudine.
duos etiam cherubim ex auro ductili, quos posuit ex utraque parte propitiatori. Cherub unum in summitate unius partis, et cherub alterum in summitate partis alterius. Duos cherubim in singulis summitatibus propitiatori, extendentes alas et tegentes propitiatorium, seque mutuo et illud respicientes. Fecit et mensam delignis setim in longitudine duorum cubitorum, et in latitudine unius cubiti, quae habebat in altitudine cubitum ac semissem. Circum deditque eam auro mundissimo, et fecit illi labium aureum per girum. Ipsique labio coronam auream interrasilem quatuor digitorum, et super eandem alteram coronam auream. Fudit et quatuor circulos aureos, quos posuit in quatuor angulis per singulos pedes mense, contra coronam. Misitque in eos vectes, ut possit mensa portari. Ipsos quoque vectes fecit delignis setim, et circum dedit eos auro, et vasa ad diversos usus mense, acetabula, fialas et quiatos et turibula, ex auro puro in quibus offerenda sunt libamina. Fecit et candelabrum ductile de auro mundissimo, de cuius vecte calami, scifi, sferuleque, ac lilia procedebant, sex in utroque latere, tres calami ex parte una, et tres ex altera, tres scifi in nucis modum per calamos singulos, sferuleque simul et lilia, et tres scifi instar nucis in calamo altero, sferuleque simul et lilia. Aequum erat opus sex calamorum, qui procedebant de stipite candelabri. In ipso autem vecte erant quatuor scifi in nucis modum, sferuleque per singulos simul et lilia. Et sferule sub duobus calamis per locatria, qui simul sex fiunt calami procedentes de vecte uno. Et sferule igitur ex calami ex ipso erant, universa ductilia ex auro purissimo. Fecit et lucernas septem cum emunctoris suis, et vasa ubi ea quae emuncta sunt extinguantur, de auro mundissimo. Talentum auri appendebat candelabrum cum omnibus vasis suis. Fecit et altare tuumi amatis de lignis setim per quadrum singulos habens cubitos, et in altitudine duos, e cuius angulis procedebant cornua. Vestivitque illud auro purissimo, cum craticula ac parietibus et cornibus. Fecitque ei coronam aureolam per girum et duos annulos aureos sub corona per singula latera, ut mittantur in eos vectes, et possit altare portari. Ipsos autem vectes fecit de lignis setim, et operuit laminis aureis. Composuit et oleum ad sanctificationis unguentum, et tuumi ama de aromatibus mundissimis opere pigmentarii. Caput 38. Fecit et altare holocausti de lignis setim, quinque cubitorum per quadrum, et trium in altitudine, cuius cornua de angulis procedebant, operuitque illum laminis eneis. Et in usus eius paravit ex ere vasa diversa, lebetes, forcipes, fuscinulas, uncinos, et ignum receptacula. Craticulanque eius in modum retis fecit eneam, ed subterream in altaris medio arulam, fusis quatuor annulis per totidem retiaculi summitates, ad immittendos vectes ad portandum.
quos et ipsos fecit de lignis setim, et operuit laminis aeneis, induxitque in circulos, qui in lateribus altaris eminebant. Ipsum autem altare non erat solidum, sed cavum ex tabulis et intus vacuum. Fecit et labrum aeneum cum basi sua de speculis mulierum, quae escubabant in ostio tabernaculi. Fecit et atrium, in cuius australi plaga erant tentoria de busso retorta, cubitorum centum, columne aene viginti cum basibus suis, capita columnarum et tota operis celatura argentea. Eque ad septentrionalem plagam tentoria columne basesque et capita columnarum eiusdem mensure, et operis ac metalli erant. Inea vero plaga, quae ad occidentem respicit, fuerunt tentoria cubitorum quinqua ginta, columne decem cum basibus suis aenee, et capita columnarum, et tota operis celatura argentea. Porro contra orientem quinqua ginta cubitorum paravit tentoria, e quibus quindecim cubitos columnarum trium cum basibus suis unum tenebat latus, et in parte altera, quia inter utraque introitum tabernaculi fecit, quindecim eque cubitorum erant tentoria, columneque tres et bases totidem. Cuncta atri tentoria byssus retorta texuerat. Bases columnarum fuere aenee, capita autem earum cum cunctis celaturis suis argentea. Sed et ipsas columnas atri vestivit argento, et in introitu eius opere plumario fecit tentorium ex iacinto, purpura, vermiculo, ac busso retorta, quod habebat viginti cubitos in longitudine, altitudo vero quinque cubitorum erat iusta mensuram, quam cuncta atri tentoria habebant. Columne autem in ingressu fuere quatuor cum basibus aeneis, capitaque earum et celaturae argentee. Pax illos quoque tabernaculi et atri per gyrum fecit aeneos. Haec sunt instrumenta tabernaculi testimoni, quae enumerata sunt iusta praeceptum Moysi in ceremoniis levitarum per manum Itamar, filii Aaron sacerdotis, quae Beselel filius Uri filii Hur de tribu Iuda domino per Moysen iubente compleverat. Iuncto sibi socio Oliab filio Achisamec de tribu Dan, qui et ipse artifex lignorum egregius fuit, et polumitarius atque plumarius ex jacinto, purpura, vermiculo et busso. Omne aurum quod expensum est in opere sanctuarii, ed quod oblatum est in donariis, viginti novem talentorum fuit, et septigentorum triginta siclorum ad mensuram sanctuarii. Oblatum est autem ab his qui transierunt ad numerum, a viginti annis et supra, de sexcentis tribus millibus et quingentis quinqua ginta armatorum. Fuerunt praeterea centum talenta argenti e quibus conflate sunt bases sanctuarii et introitus ubi velum pendet. Centum bases facte sunt de talentis centum, singulis talentis per bases singulas supputatis. De mille autem septingentis et septuaginta quinque fecit capita columnarum, quas et ipsas vestivit argento.
eris quoque oblata sunt talenta septuaginta duomilia et quadringenti supra sicli, ex quibus fuse sunt bases in introitu tabernaculi testimonii, et altarem eneum cum craticula sua, omniaque vasa quae ad usum eius pertinent, et bases atrii tam in circuitu quam in ingressu eius, et paxilli tabernaculi atque atrii per girum. Caput 39. De huacinto vero et purpura, vermiculo ac busso, fecit vestes quibus indueretur Aaron quando ministrabat in santis, sicut precepit Dominus Moysi. Fecit igitur superumerale de auro huacinto et purpura, cocoque bis tinto et busso retorta, opere polumitario, incidicque bracteas aureas, et extenuavit in fila, ut possent torqueri cum priorum colorum sub tegmine. Duasque horas sibi invicem copulatas in utroque latere summitatum, et baltium ex eisdem coloribus, sicut preceperat Dominus Moysi. Paravit duos lapide onucinos, astrictos et inclusos auro, et sculptos arte gemmaria nominibus filiorum Israel. Posuitque eos in lateribus superumeralis in monumentum filiorum Israel, sicut preceperat Dominus Moysi. Fecit et rationale opere polumito, juxta opus superumeralis, exauro, huacinto, purpura, cocoque bis tinto, et busso retorta, quadrangulum duplex mensure palmi, et posuit in eo gemmarum ordine squatur. In primo versu erat sardius, topatius, smaragdus, in secundo carbunculus, saphirus et jaspis, in tertio ligurius, acates et amethystus, in quarto chrysolitus, onucinus, et berillus, circundati et inclusi auro per ordine suos. Ipsique lapides duodecim sculti erant nominibus duodecim tribuum Israel, singuli per nomina singulorum. Fecerunt in rationali et catenulas sibi invicem coherentes de auro purissimo, et duos uncinos totidemque annulos aureos. Porro annulos posuerunt in utroque latere rationalis, e quibus penderent due catene auree, quas in se ruerunt uncinis, qui in superumeralis angulis eminebant. Haec etante et retro ita conveniebant sibi, ut superumerale et rationale mutuo necterentur, stricta ad baltium et annulis fortius copulata, quos iungebat vita huacintina, ne laxa fluerent, et a se invicem moverentur, sicut precepit Dominus Moysi. Feceruntque quoque tunicam superumeralis totam huacintinam, et capitium in superiori parte contra medium, oranque per jurum capiti textilem, de orsum autem ad pedes mala punica ex huacinto purpura vermiculo ac busso retorta, et tintinnabula de auro purissimo, quae posuerunt inter malo granata in extrema parte tunice per jurum. Tintinnabulum autem aureum et malum punicum quibus ornatus incedebat pontifex quando ministerio fungebatur, sicut preceperat Dominus Moysi. Fecerunt et tunicas bussinas, opere textili, Aaron et filii seius, et mitras cum coronulis suis ex busso, feminalia quoque linea bussina,
cingulum vero debusso retorta, vacinto, purpura, ac vermiculo bis tincto, arte plumaria, sicut preceperat dominus Moysi. Fecerunt et laminam sacre venerationis de auro purissimo, scripserunque in ea opere gemmario sanctum domini, et stringserunt eam cum mitra vita vacintina, sicut preceperat dominus Moysi. Perfectum est igitur omne opus tabernaculi et tecti testimonii, feceruntque filii Israel cuntaque preceperat dominus Moysi. Et obtulerunt tabernaculum et tectum et universam suppellectilem annulos, tabulas, vectes, columnas ac bases. Opertorium de pellibus arietum rubricatis, et aliud operimentum de iantinis pellibus, velum, arcam, vectes, propitiatorium, mensam cum vasis suis et propositionis panibus, candelabrum, lucernas, et utensilia earum cum oleo, altare aureum et unguentum, et fumiama ex aromatibus, et tentorium in introitu tabernaculi, altare eneum, retiaculum, vectes et vasa eius omnia, labrum cum vasi sua, tentoria atrii, et columnas cum basibus suis, tentorium in introitu atrii, funiculosque illius et paxillos. Nihil ex vasis defuit, quae in ministerium tabernaculi et in tectum federis iussa sunt fieri. Vestes quoque quibus sacerdotes utuntur in sanctuario, Aaron scilicet et filii eius, obtulerunt filii Israel, sicut preceperat Dominus. Quae posquam Moyses cuncta vidit completa, benedixit eis. Caput quadragesimum. Locutusque est Dominus ad Moysem dicens, mense primo, prima die mensis, eriges tabernaculum testimonii, et pones in eo arcam, dimittesque ante illam velum, et illata mensa, pones super eam quae rite precepta sunt. Candelabrum stabit cum lucernis suis, et altare aureum, in quo adoletur incensum, coram arca testimonii. Tentorium in introitu tabernaculi pones, et ante illud altare holocausti. Labrum inter altare et tabernaculum, quod in plebis aqua. Circundabisque atrium tentoriis, et ingressum eius, et assumto unctionis oleo, unges tabernaculum cum vasis suis, ut sanctificentur. Altare holocausti et omnia vasa eius, labrum cum vasi sua, omnia unctionis oleo consecrabis, ut sint sancta sanctorum. Applica abisque Aaron et filio seius ad afores tabernaculi testimonii, et loto sacua indues sanctis vestibus, ut ministrent mihi, et unctio eorum in sacerdotium sempiternum proficiat. Fecitquet Moyses omnia quae preceperat Dominus. Igitur mense primo anni secundi, prima die mensis, collocatum est tabernaculum. Erexitque Moyses illud, et posuit tabulas ac bases et vectes, statuitque columnas, et expandit tectum super tabernaculum, imposito de super operimento, sicut Dominus imperaverat. Posuit et testimonium in arca, subditis infra vectibus, et oraculum de super. Cunque intulisset arcam in tabernaculum, appendit antem eam velum ut expleret Domini iussionem.
posuit et mensam in tabernaculo testimonii ad plagam septentrionalem extra velum, ordinatis coram propositionis panibus. Sicut preceperat Dominus Moyse. Posuit et candelabrum in tabernaculo testimonii e regione mense in parte Australi, locatis per ordinem lucernis, juxta preceptum Domini. Posuit et altare aureum sub tecto testimonii contra velum, et adolevit super eo incensum aromatum. Sicut iusserat Dominus Moyse. Posuit et tentorium in introitu tabernaculi testimonii, et altare holocausti in vestibulo testimonii. Offerens in eo holocaustum et sacrificia, ut Dominus imperaverat. Labrum quoque statuit inter tabernaculum testimonii et altare, imples illud aqua. Laverunt Moyses et Aaron ac filii eius manus suas et pedes, cum ingrederentur tectum federis, et accederent ad altare, sicut preceperat Dominus Moyse. Erexit et atrium per jurum tabernaculi et altaris, ducto in introitu eius tentorio. Postquam omnia perfecta sunt, operuit nubes tabernaculum testimonii, et gloria Domini implevit illud. Nec poterat Moyses ingredi tectum federis, nube operiente omnia, et maiestate Domini coruscante, quia cuncta nubes operuerat. Si quando nubes tabernaculum deserebat, proficie bantur filii Israel per turma suas, si pendebat de super, manebant in eodem loco. Nubes quippe Domini incubabat per diem tabernaculo, et ignis in nocte, videntibus cunctis populis Israel per cunctas mansiones suas. Finis partis nonae.